Вайн ма-хаъара, вайн дайша лайна болу Ӏазапе бала бахьанехь, царна гина йолу хало бахьанехь догӀуна, ДегӀастанах догӀуна, вай дӀакъастийна, вайн дай дӀабигина долуш долу халонга хӀоьттина долу де ду вайна тахана тӀехӀоьттина, вайн вовшахкхетар бахьана ша де кара ду. ТӀаккха кхо вай вовшахкхетта Новгородской областехь ду, город Боровичи олучу меттехь ду, Хаджимурадов ду, ИмаӀела волчохь ду. Кхузахь догӀуна сагӀа а доккхуш, вай догӀуна белларш оцу халчу Ӏазапехь, оцу сийна Сибрех догӀуна, Далла дуьхьал баханарш дага а лаьцна, вай массо а догӀуна, Дела шен дуьхьа аьлла арадевлла а ду вай, сагӀа а доккхуш, оцу балхана догӀуна, дикачу агӀор Ӏалашо йолуш массо а Дала вай массеран барт цхьаъ бойла. Веза кхоьллина Дала ша, Дала оцу шена дуьхьал бехкина болу вай и бусалба йиша-ваша Дала декъал бойла уьш, массарна Дала гечдойла царна. Цу ДегӀастан чохь динал ислам юьхь-сибат лардеш, вай бусалба дин лардеш, гӀазоте бийшина болуш вай бусалба вежарий, йижарий, массо а уьш Дала декъал бойла, тӀехӀонна долу вай Дала декъал дойла. Тахана вай вовшахкхетар, вай дай дӀабохийна, цара хьегна балах, хӀетахь дӀакхелхина нахана тӀера сагӀа доккхуш, тӀедеана хӀокху керла долу вайн ун балах вай доьхуш хьалхадахар. Иштта вовшахкхетта Новгородской областехь. ТӀаккха адам вовшахкхетта, хьан жима лазарш долуш мелла а ларлуш бу, цхьабернаш, цхьаберш цомгуш бу вай. Царна Дала маршалла дойла, беллачарна Дала гечдойла. Сибрех кхелхинчарна, вай арадохучарна кхелхинчарна, массарна. ТӀаккха иштта хӀокху областехь Ӏаш болчу нохчаша массара а кхуза вовшах тухуш сагӀина дакъа а лаьцна. Иштта тхо даккхийнаш хилла ца Ӏаш, тӀекхуьуш долу кегийра чкъор тахана кхуза хьа а деана, тхуна юххе а хӀоьттина, тхоьга терра. Иштта хӀокху областехь тӀехӀоьттина дика а, вон а дӀа а кхоьхьуш тхуна. Дика достойный замена а йолуш хьабохуш кегийрхой а бу тхан тахана кхуза хьабаьхкина, тхоьца а кхузахь. ТӀаккха царна, кхуза дакъа мел лаьцначарна Дела реза хила ала а луур дара, массеран сагӀа Дала къобалдойла ала а луур дара.